gotebia bamenyi bensemo ya nyama yanga na akorire eke ndete bono monchole kubo mu MC inchi kuboka ikiagara bantu batete kora amanyangi kwara akorire bia mono asokora yitu be union ndo mara be union kasi itumana no korigereri na kyo ya clinic officers bali Nyamira County kibako iyo mono etaje korizon mono na bantu bitu banyama ward kozi ni bire parle Kerongo suwase ward eti ya nyama jitinda cha kuburi chikura wono na wono ne na cha tu na chikura chimna na ate wono na kinele nyama ya beri ngana ni kana kulete school bantu itomba konyete na mwete ngayole nyakitali miruka kurugurio chanda na simono iya abire yo gokonyo konena sabantu bitu ba miruka abantu bitu banyama in general abandi bakora Kisii County kusito paga netene kitutu chache north yo musikie musani wale chafeti nyekunde iko na bere ngwira ni okoboko nichoma na bere ngo support ya bana bakwenda chi school chi function chonsi chikoba within the ward gwatendinde na gotema korra na kitora nyara kukonya tubwatira n'abantu bitu banyama ikinanje ne gatona bere ngokora manya bandu bakwende kuna enara bakora mboli chikura for example 2022 abandi maba speculation sicho jena bwate am yo bora nena bakora singe yo bora gokora singe bwate ngoro yo gokonya nebo ko bwate ndu kia hege sinini gokeru gakonya umuntu inere ngoro yeto bro na generosity eli na nento mete bukwenya na gatena okoboko kuligo kurwa go sese ni umano kuligo konyora yo bukwenya ngote bere bwe so rende injekere ngakiane kiyo nini because ndito yo maede no mashimo wetu tuanchete la yo sie muna ngorara renge baenga kie injoro dina bwato mupango no bokanda okonya abantu baitu banyama ya wone patrende bono bokonyo okwane nabo yesingo entra kokora lakini ngo chako be nafu wiki rekero umuntu uri nyama ya wone lero gara bono ntete gotenena kusana tenenire kuri yo bra yo nyama ya wone ende tuikere kero umuntu ora se wodi yetu ya nyama kurwas to kuro kabuna nyama Kenya bakosio so kasto kuro kabuna nyaiga sayo kurwas to kuro kabuna masosa maate nyarombe bakobata sakuro kubuna sakuro kubuna ege sielo kurwa sakuro kubuna getarinze maate sakuro mapera bakobate asto kuro kabuna nyabita yetundu bali asto toji otiga magera wodi to ya nyama abantu bonse tutete buna kiregentu to change the life ya abantu betu igota libono nanso borai all right okwara biro okora gento kemo gosibe ono umwishimiwa ni Ombiro wate banga abagaka bagote byotige ngoyo gwa beto gotigera na oyo gwa tigirete na irete chikura oyo na tigere tutanyale tukabaga koira bona iyo ga sound warning ngana ki kona ngo nincha tigirete okay ase bono tango na ya tigirete bono ukamutigera tabwa na yo wetenga tango na ya tigirete bono oyo irete goikera bono iga ngakiora kwanira bokoreri bwaye skoka dia se engakie enka korire gasi na butagata banga ya stride otemire bono turamo charge after 5 years kera korire gasi yae na otomanya kurote bengana ki gasi ya enembe osenengia aba kichikura babo chitendere na babo chakwamwa nchoma yana wana tebenga yembiere lakini tutebenga ba kichikura abanyana bakorereki bakandire lakini asinga kili akolire enke tugatwa tabangana kiasi kili akolire kereki yanekia na ali asatara ikera ni obvious gotara ikera ni binde bado toko ma this little time tigarete adelive asabantu bali bamwakirite chikura abangi tuska busia sumo heshimiwa Bonface Kegusu siasa chianya maiya ni matenji chiko pa chintindi njiko chiko pa gosoli ya sengencho na manga gendrete ku ndubwate dynamics nyingi kyagera igati yabarai babiri bakorokana teneni batebanga omuntu toko koboko mu murumu abo usiemo ase oburai bwa nyamaiya
naende ntobwate chikora chitokora nga sympathy forces chikora chicha mabira nchira kiyo gwero beti bene rine kwene kinga ewevweye ngochere koye kodirioner ose ngaki nchira kiye orakwanire ngane kyagera abantu mbara bakurigereti bone ga Ndizi TV babaligereti bateto kwa chikora kini bahetete banga lakini ende turochinga no nensemo tigambe very specific yekero mugaba nabaga kuyora emiradi emenge ya magendro ntu aroja aba MCA bagweso kitene nete banga omondo tokoko boko mumurumu abo Elijah mumurumu abo sima bona ainchira kiyo gwero beti bien sana nando wakwanira bini wanzira wazo wakorire aba MCA abange babere bakorwa koko lakini tunyolege nteke una ba MCA aba bali bakichikura banyama ya ward nyama ya ward ni bwata abanyene bagocha kwamwa umuri bagocha wakira chikura cyabo nili yakabere intuna toguru nyama ya ward intuna abanyama ya ward nje kunandega none nje mu muromo abosiye because we come from nyama uri mu muromito iko egenteke nene nje na ari nyama ya ward yari mu muromo abosiye mo ora kore egasi na osiye mo konyora bangira gocha gukora asa abantu bitu banyamaya ninje mumroyo mwabo ninje mumroyo mwabo nyama ya 20 stoko lakini ndoga ni abantu bache kurisiko bache kotochorera umurayo ito nyama ya wodi abanyama yana abantu abanganyi mama ito umurayo bo barachore urachiko bakorere gasi igontu amangana y'abantu bakorisiko bache batana ya koreke ejino opinion cyabo ndobada abantu baito banyamaya eto wate 16,500 votes abantu aba nabo baje kwamwa ngocho kwaba MCA igobona kero umuntu rabate jukumu rowe so kinande Kenyan constitution ni very clear kero ya direction ya beire nkwana nabare nakia abantu bakore korobo chori bwa igo amangana y'abantu be so kiriyesi bari bakwana na nyarebe it's allowed but abana inchi banyamaya gabaye wejukumu yabo bajoro murayo okay kwa ebekire bya kegima asitocha sense mweshimiwa Nemuel watebire nga omo MCA olegeti to atebambu bali atebambu ya tembire kina bana inchi barajaji bononyo yo olegeti kale buya inkio tamusirira mukole mirimo ase saizi ntora pingana na mweshimiwa ro Mr. Paradiso ntora mupingando anse nelinga toko mo time because saizi na miaka ibretera goikogo monto machaji ben after 3 years amata hivi na hivi but for now asali ikire na bora nyore bado tara ikirani lakini agenda in the process yo ikirani na ndabona saizi because tali uchikobora kubori kura linde wekatomo sugume ya tabetanga bono etamu yenere tamu yo maelio anda tabire in public wekatomo humble time kolega seria promise ti abantu bali abanje bamwake tuchikura bali linde ka kunyarko baka gukura na intuli toko so kunyarko batoko bo mfano muyango mweshimiwa uli olengo na kolete ga singi bona iko saizi ntoko na rotebanga ngetoko boli chikura akoba ngangi toko boli chikura como MCA raka kolega singi no we can't judge until the lapse of 5 years umweshimiwa Bonface Kegusu twabetoko ranga niko kwa birokoroka nasi mikutane menge ya UDA anene mono ase ndochenga nigo bwatobote anene mono kwamelekero kyanyama ya gwetire kyama kya UDA inkege kweto umunguso anene mono tumike kyama kya UDA naende nchira kiyo gwero beti ende kone kinga se nomination ye kyameke na enko nyoroli bakali ya gwetira UDA bien mono sana omete kero murai o kurigereri ase na yora abeka abana inchi bawo ase baracho konyorege chino na arigereri na tu arigereri inche nonda se chame ya UDA a life member maende inche kero kyanya mayengo chikori kora se chame ya UDA na ndera abeke mikakati isaine onde buensi oraga ni hoza se chame ya UDA amokaribishire tuntuli kokani chama ya UDA ni chama very democratic onde naro iwete wochicha tocho kobinya kaninere as nominations chininde ready inchutume na netebe komwagero inse ndiye keroge ito kyanya ya ticket ya UDA
and tindi bicho chin no de chama yo so rende ke tutoko saba abantu baminto egente kenene turigere yomuntu abantu bibanya mana tena antaba 9 kurigere libare una omuntu uyo oyo nabango chikotokonya asa matukaria maketwa mororire n'omuntu wegas n'omuntu webangeti and that muntu rutokwenda kwa chikuru ogo chikotama kuru ego nditari chikomenya umuntu chikomenya ego tukakorera abantu bitu banya manyigas so muntu ndi kwensi oraja se chama yetu ya UDA tumina nominations kumwagera mapema asubuhi sana na ndingo sabere ndaka na kumwagera support to endretorie kirogeke aso bwana mbiyamo igombi ya kigima nsemo yao Nemuel ingiyeko garanga kwa iroko boko kiama ke UDA so raje gutumike kiama kwa renga ni go taito gutumike kiama ke UDA na ende umamshore gati kiama kya kwa meriditangani kiama kyale ali ase coalition ya Azimio ali kwa Azimio bono mboye nakyo bobotenga bosinjere kikwe bangere ngo ne konyo le ticket ya UDA ticket ya UDA yante ntangani ndo kyagerete ngaswa UDA chinale ngo monto kwa DM but UDA ne got one thing in common again to transparency no nomination sikara chale ko koru on the table umuntu uli irokoraki oewu but eso kofuatilia chino nomination sinyinge chale koru na ODM mpaka anta bange bali kutama koruaro ne liyo ko inga mambi nomination yere lakini kego ika nomination tayo koru bagwata what we call a preferred candidate kwa wikinga kiko ne kwa gwata ndoto yako inazimwa na chama kwa hivyo saizi chama tomanyete rengia na ndera wezo inaweza kukuza mtu ni chama ya UDA UDA kuna kwa hivyo mgambia tebre inakaribisha kila mtu akuje participate in nomination which is fair aiwa kwa hiyo ticket yao kwenda kungangania na abandi agent kende kyomo eliongelinga motivation nera se patieli on the support of koligere lingana kino nyaruto manyana aleko karachikambe Ruto manyene he came from zero korunzepi aga chamba kabe leader aga was telling na teunga usengo ka deep state nero e motivation hiyo kango koere e morali ngana ki e chama kweli na ni chama ya vijana ese koligere lakini nje mnande yangendo dia mo teunga na ki karati gira abaga ka baba na bwa banyene hawa ndio wenye chama lakini UDA is transparent ani metenga keke go nomination ntokole what we call fair very valuable process of getting a candidate for the Boch Tender Award. Ikopano mimi sina wasiwasi andingo sababu ntabange baingie UDA. UDA nere chama despite the challenges the country is facing ntomete in 5 years route at maneno itakuwa mzuri. Kwa saizi tuko in process ya kureform pole you know where the country was. Ikopano chama neye mo Kenya kwenye you are a youth inchu UDA kwenye kutakita chikura inchu saizi kega korweme saigo intenge yonga wichianga leta wesa ketenga no nomination chiko korubu yaiga kwa we ticket kwenda kwenganga. Okay. Asenge nchondo chebire bebe tomyo kigima tore na so mheshimiwa Bonface Kegusu ase obwenge nabo kunera egatiemero belelio oligeti gochiko korera abamenyi be county ani benseme ya nyama ya so obwenge alafu naende orwe karengera kyao ochiase abamenyi okwane bene na abamenyi be ward ya nyama ya nabo igo nabarebe county ya Nyamira tumanya gocha tutabukia se nsema mheshimiwa Nemuel. Mbiyamana sana wajona na tebere ndio tanga ni chisemi kusiye ndra kwa ni chisemi anga usina ndo banje tama so chisemi na kwa ne aso bogale na kingo chikobeko kwa noro egento yakabere n'engento tokoroka buna amangana infrastructure chabiro muchando manene asebodi to yanyama chipa chite chiribobe chiribonyara gweteka ndo kwate jira nene aste county to Nyamira ekoro kuna miruka echire since devolution yendongeo yanga kororo no yende 2013 asengencho miruke yeito nonyina machi tebwati amachi ga chitaka ikera awasko akikera sako kuna gesarate akairero kuna ngo sorro chinchira kwa nsandi immediately chinchira cheito tarana naki nakitoko bwatrana eli ni chinchira chichiro sibu
into kiakabera sin infrastructure ni ndegoro kwe chiro yetu ya miruka usichiro chito chire ese ward yetu ya Nyamaya echiro yetu ya miruka na yare nene tubate chiro yetu ya Nyamaya tubate chiro yetu ya Kanani tubate chiro yetu ya Nyasore chiro yetu ronango achire functional miruka yetu ase njenere nene ebe kero chi street lights miruka yetu iko saa moja ni bisunte bio kabiro chi street lights chibeko torosi back street AU is one of the big chain infrastructure. Number 2, kero na wa say infrastructure mbatra na mangana health. Ase ward yetu ya Nyamaya etu bata chinya gitari chira around the road. Na yako ranche nyasaga ko nganchira. Nirobora yogo. Asa abantu baito vare ase bitu bya bondeka batandi mangongo abana barara. Wa wanja to chamo to identify place yemo to be Kenya getari erinda konya abantu because ibago tara satan vajuko services kia to go tunara saka una ke masare ke komoni ibago tara satan memono sa vajuko services naro to iwana na baro ba wanji to be ke place ya minya getari na habu between komoni and ke masare konya abantu baitu ekrongoli geria se sub county to ya Nyamira South na Nero West Mugirango ndobwati a sub county hospital chi sub county chini chonsi ipe chibwate sub county hospitals Nyamira to bwate Nyamira County Referral Hospital peke yake lakini mose abenga ki nya abantu bako nganjira to enda ali to ikaransense to rosiero mapengia enya gitari yeito ya Nyamaya Health Center elevated to a sub county hospital erinde egusu yegas kidogo elia gokoreka Nyamira anengete mipange yumbi yerete guchiko barasenge cyo mangana mana maninga no wakurusiri wa Nyamaya squeeze bantu machine chiro cyo kumusia maninga Nyamaya abantu moto kinobeke guchi Nyamira so elevated to a sub county hospital erinde harosu nyagitari ito ya Nyasa bakwa ikere muna health center lakini the structure si bwate nchiri health center we need kunyempower amatana tuingira usiku abana baitomba nyore ruororo abana mbaro ko Kegusu tokwa ni nyagatari ito ya nyayiga se ya rosio ya yadire tunyi igole ele functional abantu baito banyore services yo tokwa ni nyagatari ito ya Nyansangyo igere muna a dispensary elevated to a health center se university structures elina ndira ko konya abantu baito at that capacity nega ntokende ntuiwana ndona sub county offices Nyamira South chiaga chwense ame korokurangenyo erinde chigole na town ile tukuri Nyamira ocharangenye bwatra na Nyamaya yaitu so inguru abegento yakane bamane kinyagetari na kwanire toimbe kamarioga sinyagetari echi na ninje no nkare kote yanto baitui amario uru nisho amario no wale na ngena nje no onde buyo no munyagetari inde era amario ga ikire Nyamaya no onde komongera amario ga na konya bantu baito banyamaya twate bai ayana bago tokonya na confirm ase ni meta maroira gotoka ngeranga ai na bago tokonya tote yeti gachi lakini ntole tro amario ga tali gocho tokonya ase what do you do daktari asengencho yebiro ali ku request ekyo mwario no ndegoro kubuna inga ntokoro kubuna match tunisho na match kubekera tra abantu baito bonere ya kunyuke komoni amacha ikera abantu baito force of gravity boli itengi ya kabisa ya marara sava abantu baito amacha ikemiruka nebis nechi zoka chira around to chos ekyo mwe na mangane toligeria vijana bitegas nemechigasi ya biro muchando binisho abuna poli partner tole na abantu na companies tana kito kwire vijana bitu binyolegas ekyo mwe lipino kocho sava abantu baito banyamaya njeno mwana uno njeno munyagetari no meta banyagetari bali bantu bakora banyagetari nantu bakwaneke je slogan yana yesa tutangana ine slogan yana igo musabatika yesa tutangana twins yesa ntangane erinde mongeri bagerio njine gasi muchiko bakorera njitini muntu makora nanya kaba makora ndutingo juwansa bakora Nungusa mongeri bagari ororo mbakorere gas njininde ready korera abantu bonsi banyamaya tutari ko bagwa muntu ndubwens ne banga yokuru etoro mutaka usole tajiri wetankirani yokuru ebinche tini gochikoligeri juno mondo na support kuna abantu bonsi igo osabari kenya sato konya kakige wika tubwatira
na abantu bitonyama biye mana sana Mheshimiwa Nemuel naye ase obwenge mbindu kibiri kete chokolera amenyi bense na inde kerengali kyakyo mwali ambia mana sana because saizi we are not in a campaign mode ndio kwa na mangana mange kwa na maybe mangana tatu about the organization yembate kurukunga Nemu Foundation gokonya abana bande konse bakwenda form 1 batabwati any shopping ne fit aba menteranke number 2 ngokorera mangana sports and activities na ndetua link montonde wensi obwat talent injia kama saizi we have supported around 5 boys very in different parts of this country ba work club get by Besanke and then another one which is very important ntobwat talanta mashinani itokonya kora every year we have done it every year ekike tokoleta bantu bonsi people what any talent twanyora na sigete twakorori okora model nyokora yo wako mupiro waka and all that and lastly we link these people with jobs so easy we have so many guys to what are running outside not even in Kisii County umuntu kikwanda kwa mwaro kincheranga this is the way anyora sigete about funding insinini aigole kyaye kemokonye nchina bonta koenta konyore nkoenga amsini genda okonywere chae gwatemie yokor what we do to ko gento kerke realistic we take you with a job to ko ira se to ta ibne benke enero yago jiskume na hapa engagie campaign kegoika abantu mbabo kampata bengana ki mumro ko regasi tuyatomo koboko and tumheshimiwa waiganya abantu banyama ya ward I want to support my colleague from UDA mwaro repinta bataipriga hii si ndoto ambayo anawaambia kwa hivyo I urge you also enda ongea na watu vizuri watu pia wamesikia yale ambayo umesema mama mroyo chukura kama chako tabanga mumro twaro chali Ndizi TV nike maana ale kotaba because bantu ba UDA bali ko ngainere so let's support this guy bantu banyamaya elinda naera achiko bakoni okay mbia mono asingi ncho wikana sistu ndo chebo igo asinse mo SMS ndo che Jackson live from Nyamira Tente amakwani ora amakwani ko asinse mo Tente aseigo na bange bande to bwati agwetera semi tandao na boigo tianso mebire babiri batatu Freddy Koseka tabanga korua tendere city na botambe Jafet Tiger na kupata live ase umanjo muri Ndizi TV nkoba ira nelimbia mona sinto bitu kupatira na uchakaro muchagano wikomwelio ase bono ndabyo mushimiwa thank you for coming and to abali ni ribene asumuro biribyensakia munyago cha botambe tali mwali mwacha litkolia lero mtonyo kubali ni me Ndizi TV asego andonzu mwasomo ko chimutiga maiga itukuru ase Ndizi TV somo umwanchu muri Ndizi TV nchito ko nelimbia mona sinto bitu kupatira na boigo tinko mwe boto bitu kupatira nere gwetera ase enchera yokona kichibiche chibiga na mango wikera sinje gwekera na kurukuna Abigail Nyanchama mbia mana sinto bitu kupatira na uchakaro muchakana wikomweli asikolende chinga kichabono ika na bingo batakiro bulgelo byemi Ndizi TV na bubu ansomo gusira kiko ndo mwanchu muri manyanga murobiro ensake murobiro chekeri kitwe chekeri Jumatatu wika Ijumaa asiti kulia Jumaine turaje gutwara engana erengeto bochenu asigo to basago suka singenchuri kulia mambi to twale abamanyi bamangana ananono enseme bochenu bato manya naralia to bete komenya asu mugwito sigera kirengeito Ndizi TV no komanya ko semya na boiko awoko kia ase bwo asigo abatakiro bolio byemi Ndizi TV na bubu ansomo gusi wikera chinga kichinde yanda gotengera Ndizi TV kagera ntwali ganete bene kone kinga ngokumanyitole onse gendete asarombo rwa Gusii asigo nabatkeli tukuligia andonse asimole na ndete warubuliro bya Ndizi TV na bubu ansu mu Gusii Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.